Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by PH Care Natural Protection. Go for safe, antibacteria, and odor protection. Starbay sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo siring nga Marilo Action Radio Philippines Standard Time, las 9:50. Sa liwat mayong gabi, sa mga stanamon nga mga suki nga tagparamati, where are you now? You are here. Karon nga adlaw Webes, petsa 19, kada silang sinadlaw, no? Kag numero sa kalendaryo. Webes naman sa aton sining nga pagpangalagad. Liwat naman aton nga mangin kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sining nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sininga Patrol 2. Aton sininga Crosswind Patrol kaina para garambiyong. Liwat naman nato nga bantayan kag imusuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo Bugina.
Update sa pagbantay natin sa mga balita national, international, update sa COVID-19. Breaking news, flash report. Ginatutukan nila ni aksyon ang depensor. Of course, updaman kita sa katong sining nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badara, back up din sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarog, Silad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo, siniragat ang korma sa sininga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa Rabilin. Isa ka oras. 8 ka minutos kapag pangalagad sa inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una nga bahin sa atong sininga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa karuan sang V3 Bayo. Ato sini nga FB, ng Action Radio. Sobrang yatudlo linamon ka. Iblang ginagaling sa karne, bla kita kamos na. Bla mag-order ka mo nga ilunod nyo sa spaghetti. Ano mapagaling ko di karne? Oh, ang ginagalingan ka karne na bla. Ano man nga swerte ka tao nga. Pati ang tudlo, yung galing man. Sus. Dala sa ospital, dalaya panggalingan. Bati ko to kayo nag-action dyan daw, injection na lang to sang kwan.
injeksyonan tong kamot ya nga ginamon sang grinder. Injeksyonan para nga makakas tong kamot ya nga ginlamon. Mga tudlo ito lalapat na to kag naghimo nga karne. Mga swertik bata, no? Lagi sa kapreparar, mati ko ito baguhanon ko no to. Kasi kabalos ang iba na, ginakuhit sila kung magkuhan, lipak mo. Kaya yung kuhit, siguro tudlo ya to Diyos kay linamon. May ulunto na. Kasi gustoy lang i-kuriit kag ihibi eh. Puwerte man nga. Balita ni Aksyon dyan, Kina. Sa DSBT, kabay pa nga masabat na ang nagmadula ng kinawatay sa kasapatan sa Banwa, Santo Salvador, Benedicto. Nakayuho mo ko ni Kina sa report ni Aksyon Brian ba? Ang baka lang ikarga sa ban. Puwerte nga mga mudo sila, no? Utok sa tao, pangwarta. Diskarte ka, may kabida ko, no? Markila sila yavan mo. Malim niya sa ginarkilahan nila. Sabi ko, sakya para pamilya. Outing. Kamasakay gliya baka. Arkilahan ang ban 2,000. Tawatan baka sa kabilog. Baligya 50,000. Ibayad ang 2,000 sa arkila nga ban. Ginansya sa 48,000. Tawhay pang life, you know? Sa lang kadlaw, maka-income siya 48,000 mo. Puwerte nga mudo sa tatlo, no? May mga gun pa to sila. May mga shabu pa to sila. Puwerte, no? Nangay patong-patong kaso nila. Damo na nakadula, daguro nga mga kasapatan sa Don Salvador. Sa una yung uso sa una, kwan. Level up sa mga kabatan mong no? Sa una, kulukanding lang. Kuwera lang sa Mayo, mataga-generalized taxi driver na ito po. Pero may iba nga taxi driver, bla. Pila man sila kabilog, ne? May iba nga taxi driver, kundi madulong na pasahero out of town. Pagbalik natin kundi tawhay. May magya na silang kandi, sigadalan nga daw wala man tao, kadulayos pamalay. Ikarga nila na. Ay, puwerte nga diskarte, no? Ini ito, dako niya, kasi baka niya mo. Tinday pala ito ng bakal to. Lagyan mo ito 50 mil. Ito damo ito mabakal, bro. Hindi ka nalulit, nagyan ito sang van. Laban-laban, nagyan sang van to. Hindi ko ito ma-release sa isang pulis ito sang van to. Kasi part ina sa ebidensya nga na-recover ang kagargahan sa kinawatan ka, kuwan mo. Sa baka. Swerte mga abilidad. Hindi lang nga budlay-budlay, kuwa pa. Gabay pa nga muna ni ang katapusan ng kinawatay. Pagkaladulat na sa makasapatan, specialmente baka dira sa Banwa sang Don Salvador, Benedicto. Congratulations sa Chief of Police dira sang Salvador, Benedicto. Si Police Lieutenant Tolentino ang bago dira ka chief sa may Banwa sang Don Salvador, Benedicto. Congratulations sa mga kapulisan sang Don Salvador, Benedicto. For job well done. At least natakpan ang masupo nga kawatan sang baka nga nagakarga sa ban. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Ang ini nga porsyon sa atong sirya papalagan ginadulong naman
Di man sa Hana Pharmacy, Miracle atong sini nga Crosswind Patrol. Ibalon ta na sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga pagbalik-balik, paglibot-libot ni Action Jan Diaz. Dili sa siyudad sa Bacolod. May hapon nila kay Alex Montesan Company, isa Mrs. Judith Calves Pamposan family, kay Maylin Galino, Dagsakay Milili Uligo. Dara sa may area sang Barangay Tangob. Dari sa Action Jan Diaz sa observation report sa ato si Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Jan, may gabi. Sulit-sulit. Sulit-sulit ang Sulit-sulit ang libot-libot. sulit, alibot-libot. Sulit-sulit, libot-libot. Ng gabi kasi makilang sa application number 6. Buong naglabay kasi sa buong gabi. Ang pero una akong tagi sir. Sino? Para hindi nakamalipatan. Sir Makilan, Sir Delis, isang backup 6 action erect. Duty nila subong? Duty nila sa buong. Kabalo ka galibot-libot sila longga, malaki ho. Kablamon nga stasyon kikatahom na subongo. Gabanaag. Gabanaag, nagsanag, nagid. Uy. Katahom sang kalapad sang tiles sa tubangan, plang tudaan nga pagsampot mo, tiles din nga lapad, ang magasugata sa imo. Ang tiles, kag sanag pa sa ulo ni Sir Hendran, sang backup kag ang landscape, nga matsagan mo do balay lang sa tulod sang mansyon. Mayo. Mayo, gid nga tirada. Asenso Asinso, isabi. Kag sumuha kami man. Mayari dari ni kuro la do na sudlan kuro hangin ang ulo ya. Nagkadto sa Makapor. Nagapit sa mga police station number 4, ti mga kabaro do sa Makapor. Sir, pudulong sa kuno samon, sir. Ati pwede dulong nyo, sir eh. Dumagiti sa mga police, sir. Kalayo. Nagapit to siya. May problema sa aming saron. Nagapit sa Makapor, wala sa Bayo, action na rekap. Lucky bay? Lucky. Biko bay. Nagapit kayo, kung sa pulis, mapadulong sa. Oo. Gali kita dumagiti. Mga tiyawari ko ron ang pato, ko ron lakat pa dumagiti ni. At ang pagkakitaan nyo, pagi na lang day, kung pa din sa mga safety na lang yung stasyon, ganyan palapit na sa inyo kasi nagsigi libot-libot na nagulagaw na. Pulayan ulo. Pulayan ulo. Hindi sila pakon. Isa pa na. Sili mo, ari no pliteo pa kuano Pa di sa ko dumagite. Dumagite? O limo ari pliteo pa sibo rikta ka. Rikta sa sibo no. Para ulayo naman na nagoro di budlay diretso to. Sulugo mo ba pulis? Dito na budlay si mo. Oo. Libre ka para sa ibang salakyan, sunod-sunod ka lang galing. Gani, libre ka sa salakyan iban. Yes, dapat lang gid no nang kalakiti nagpalapit kita sa siguro pulis lang balat tatapon tadi kido Dili mayo ni nagpalapit no tatapon tadi kido di mayo ni do lugawan na siya gani tatapon tadi kinalik ko madisgasa tadi karon siya blaw gani mayo man to kay ginlibot nila gindala to nila no at least blama kung dito nila gindala subong gabi importante ara lagi sa mayong sitwasyon. Di man kayo mga taga-PGBI, Brotherhood na Black Guardians, no? Nag-assist kay na sila
Dumdamo lagi din mga mga force multiplier bulig sa pulis. Oo. Ang backup 1 kay na bugraya man to sila. Perti man kidamo. Damo man. Kay damo backup 4 damo man backup 2 damo man nagalive ko kay na ang iban ang balina way pa kami kalibot sir. At yun, tunga na mo ulat mo sa amon matapos ng live namon. Amara may shoutout kami da live la. Di ako sige ah. Kaya mo tibot yung nakikina sa Pilipinas sa radyo dito sa Barago, Pabata. Na may to kayo sa dalan niyang sugas sa dalan aragi po na. Pwede nila pang kakas, pwede nila pang book class action, Eric, no? Kung na pang book class nila, disgrasya, gidira eh. Anyway, dito ba? Ato lang bugin ka, onto ka meat grinder, kamot ya. Kumusta to update na kakaskin man to? Kabalo ka action, Eric, ang ginobra to ya ka DIMO, why to nila gin kakas sa grinder ang kamot. Kembal nila kung kakso nila kabat sa gito yung sakit mas manipungan sa kasakit ng lalaki. Nilaban eh. So ang ginobra nila, di ba may ara na doon sa babaw nga daw pinggan sa babaw. Oo. Ang Pinggan? muna ito yung kakas nila, dumital na sa lang ginabutangan na lang nila, di ba ang grinder na may ara sa nga daw flat sa babaw. Oo. Nga drama na ginatongtong dra ang baboy kay mahulog lang na sa nga mahulog. And dito may buho alagas to nga tapos may aran na paliko nga daw gripo nga nagagawa ang karne sa baboy nga pudpud na. Digto sa babaw to ang yakamot digto to nagano mong mali na to gani actually kami to may pugong sa babaw. Kaya kung wala ba siguro nagsulod gito ang kamot ito padaog. Kaya hindi ito magkanaog na eh. Yang natabo to, according to sa diyan mo na sura na itong kaina, ginoba nila action Eric, gin kakas? Ano ba naman naging kakas nila na ang galing ni man ang ang platform ko na ba yung dopinggan sa babaw nga metal ginutod to nila kay para mag-ana lang sa lalaki. Gindala to nila ang grinder sa may ospital. Kung tinugidala nila sa ospital, pati grinder, kaya hindi to nila pagkakson, kaya ba nila budlay to, delikado, kasi sitwasyon nga daan to nga porting sakit to, dugangan, pag isang kulba. Wow, kulbaan itong laki man eh, bata, patabihubin pa. Sus. 22 years old pa lang to siya, ang pangalan niya, gincheck ko sa may DMO, George Nietes. 22 years old, taga Barangay Lopez Haina, Murcia. Taga Murcia? Yes, taga Murcia. Basta may kabalaw kabalaw ng pamilya ito. Kabalaw naman ko na kay Dugat taga Rinta siya, doon kay isa sa temporarily, dito sa may Barangay 35. Dito may upod man doon sa kuno, ito kay pabalo na ito kaina, kaya nagkatrabaho doon sa may Babuyan, sa may Barangay 34. Di ko ba na dumagubay sa katrabaho, dito ay ba sa blogor na anad? Kabalo ka akong sa grinder na, may ginatulod ka na dayan ng plastic. Oo Iba ang ginagamit na nila, no? Lipak. Kutsara. Iba na rin lipak. Oo, lipak, kutsara. O isa luwag. Kaya na yan for safety, kaya yan. Nabala, kung grinder, hindi mo pang itulod. Kaya manaog na yung baboy, samtang wala to unod sa dalom. May masigil na yan. Kaya galakat. Ang unto, sinadaan, sobra pa sa bangkil. Makagtan ka na karoon na. Hindi na untot, matunod, kinakamot mo. Pati tudlo ito, ginimo karne. Gani, amo to tabok kita mo naman sa nila magway daw. Bao na dalagi ng tudlo ya. Ilaw. Ay, ilang taon. Wala pa to may kapaidiyaw nakakasya to. According to DIMO, gin-admit sa may ospital, kay daw sila tumangita sa pamaagi paano nila makakas. Kay ang informasyon is, do injectionan sa anay, anesthesia, nga hindi siya kabatsag, balakit sakit, di man ako butungon mong. Ay, oo agwaan sa do injection sa anesthesia para mapasa sila makakas. E din mabulong to doon nila. Pero kung naman itong sitwasyon, wag ito may imo to, inalik siguro ang kabot mo kakas ito. Ang bilog action na kiti na sulod tigid sa grinder ang imo nga kamot. Ang lima ito katudlo, guro busubos gito no? Busubos gito kay kita mong buko-buko na Andrio ang bilin. Ang turutul anto sang iya nga mga sa iya to nga kamot to sa iya tudlo to imo na to nga ginaling nga karne. Isa pa na, dumamog itong matabo action ni Ricky. Grabe, no? Burte nga tabo sa kamot nga kita, o no, bo. Ginambalalan sa kayo nakapulis nga, hindi pagtulo ka. Hindi pagtulo ka, kay ikaw na karon malalaing ka na karon. Gani? Kaya samtang ginagari ito kayo na ang metal,
masablaw lang tawon yung manggoro, gambala pulis, hindi magtulog ka ang pulis, ganyan wala katulog, ikaw pa. Ang pulis kayo na, tugod nag-responde, bakote, mastaman, wala katalikod lang kami, sir, hindi kami kwanta. Ako mismo ka tanaw sa picture mo to, duga planindog mamblibo, kung ito ginakiligan ko. Gani, partiklain, blasan mo na. Kangilo. Kangilo. Wala bo sa kasakit to, nang kabugat bla sang iyablang kon bla sang yakamot bla kati bisa sa salon dan to. Sa salon kito ano para daan niya pulido ged. Ayo. Pulido na ang mayo to action ni Rek lang. Why na ubos kay ang bato nila kung ito napatay ang grinder to. Inalim nila ka uno ni pati tulan, di sa saka pa bawas bilog ka kamot mo, gilo pagid. Amat na mato ni gusto butong. Oo, matamato niya na kaya mo na sa grinder mo. Yawa ka na pugong yan, pero sama din nakasarang, din punggal mo lang. Hoy. Hindi na yung kasarang yan, utod lang na yung guro kapugong mo. Pero kaya patay guro nila, pagpatay nila tayo mo to kamot lang gid ang nagsulod, buto sa tudlo kag sa palad, pero daring bilog din nga braso ni, wala nagdala sa bako, nagdala sa kruluoy, gito dahil Ilabagyan sa kumpol. Oo, kumpol ginang guaya. Kumpol ginang guaya kung mga kakasto. Oo, kumpol gito guro. Ilagarion ang yan ang kuan ang yan ang kamot na. Gani. Yung mga problema, dapat hindi naman to nimo pwede matahi ito kay pud to. Ay, hindi na po kay ang kabalo ka naman lang grinder na kita mo gani magwang baboy pero pino. Oh, tudlo pa. Ayan pa. Kamot no pa. Yan nangiluhan nga si Sermon Lopez oh. Gilo-gilo. Sabi ko na pa sa papa, ang amigo ko rin nga pulis sa Makapuan. Oo. Ay, kain nyo si Jan, picture kayo si Jan. Buka ito mga tonto, manasudanan mo Jan. Oo. Chorizo. Samba ko, tigay ko na kay para daw yung sinuso ko doon, ikaw gito bala sa'yo, pag pasensyahin ako na nakuha ko, doon talikod ko na ginapagkuha ko man mong. Pero hindi ko panta. Nalilili, ay, sa iya nga sitwasyon. Gamay na yung grinder, pero makaitip, manggari, no? Ay, sabi mo. Ano pa yung kamoto? Kukuha ko agad. Kaya ano ni nga brand di man? Arip sa subong? Arip sa subong sa Corazon Locsin? Arip sa subong sa Corazon Locsin? Balato na boss kung nakuha na. Gani, ang grinder yaw may numero 12. Tayo nyo da, sister. Numero 12? May numero 12, nagbabaw ang grinder yaw mong. Oo, tayo 12 sa steel. Oo, tayo 12 sa steel, kabalabala ng kulak. Oo, dugod-dugangin na da. Dugangin nyo lang da, no? Kaya basta makomplito nyo po man lang, bla? Grabe yung blita, no? Gani. Actually, muna ang sa may barangay 34 to, na sitwasyon kayo pala natin sumong ina mga gabi, pero iti masiba na ito maka-action, ha? Mayroon kayo itong vaccination. Dason, ganito ba lang tayan? Hindi kayo may 24/7 nga vaccination. Oo. Diba plano? Sa ibong lang nila nga bisan to ang gabi, may kapang bakuna, black rekat. Oo. Doon mo na plano sa LGU, diri sa Bacolod. Very good. Dari nila mo pang lapit sa to, no? Sa? Dari plus may kalalaan, di sa may bangga, di ba sa una, may ganang isalan, ito parang 888. Rala nila butang? Dahil nila kung may butang, dahil nila plano, galing kagina plasta nila sa management. Oo. Kung paano na, diba kung timayo malay kay para bala kung may napuli, kung gabi na, o kung bago na ang guwa sa duty nila, di kung may araman sila, kinapit na lang ka mga bakuna, o yung kinabudlay, ha? Very good. Kung gusto mo ng bakuna. May nga plano? Gani, kay ibang kung mga gabi yan, kay iban niya, at least yung pagpuli, masabalay mo po, ay kagin matutuod. No? Correct, kung gabi kayo mga bakuna, dire, mayo na ang plano, dire, kido, para do, naguro nila ni additional nilang labot sa mga vaccination bus, no, may arat na sinabing drive-thru sa may Ayala, may drive-thru mo, alas sakay ka lang silakyan, at ka lang, tapos nakalan niya pa bakuna, sulod sa silakyan niya, convenient kasi mo. So, may matulip, Namin nga plano na. Mayon ko may 24/7 pag inadiri sa may bangga diri sa Burgos, Gatoslao. Ay pag ina, no? Oo. Kaya may pero subong nga gabi may ara BPO silang gikantuan. Do call center Black Sunerek. Oo. Nagbakuna sila, do panawag naman nila graveyard. Buti yung graveyard vaccination kung gabi nga pang bakuna. Oo. Subong nga ito sa BPO karta nila kasi dito kasulod kay do may security measures man sila. Sila kompanya pero kapang vaccine sila action erek, no? And kami detalye karon sang mga papayad ni Bacolod City Mayor Evelio Bingo Radia, kinasagay ba nila nga lansing diri kadua nga bus, ikadua nga vax no amo na yung daw taxi sa sulod mismo sang Bacolod
mga kaaksyon. Sa tumatag palati, namin panyimpos, tributong syudad, libot-libot na kami dito, masyadong salakyan, na webes, sabi mong magwas, bantayan, pag-demis, grandad, dili sa mga balay kalanan, balay ilimnan, ay, jeep, pwede ba kayo ng jeep na pwede ka nasakay, home site, fortune, home site, Central Market. Pwede makapauli mga kaaksyon, may di ba tayo nga jeep ni Pai sa nabilin, dito sa downtown area, Subong, Cagabion. Sa total mga kaaksyon, tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa balati, Super Fiber. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa beto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat ginaksyon dyan Diaz sa Diabetes Sitwasyon sa Bacolod. Balikan na sa aksyon dyan sa dugang niya sa Aksyon Balita. Sa balik niya sa pagpakalagad, isibo na orasan sa isyo balito, Aksyon Radio Telephone Standard Time. Last 10-19 na. Magabidira sa kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Kag sa tarantarang kapolisan sang Valladolid PNP. Kamonitor gid sa aton si Police Major, my good friend Wilfredo Binuman Jr. Si Kwan daw, si Toto Sami Roger Awing. May gabi kay Toto Sami Roger Awing. Kay migo ko Joby Damasco dira sa Panokoy, no? May gabi dira kay migo ta Joby Damasco sa barangay Panokoy. Gratami taman happy listening wa. Sa kay Arsenio Pitisa kagawad sa barangay 12 Victorias, kay Nono Mira Valles ga monitor gid sa ato, no? Toto Ronnie Inyon sang Angel Taxi ga monitor gid. O si Ronnie Inyon sang Angel Taxi ga monitor gid sa ato. Ang report ni aksyon John Diaz ginadula
Napamati subong si Max Z. Kaim Balani sang Putataytay. Alin kay Adi Sibigan. Liberty Benito Novaldo may ngabigid kay Hel Javier. Napamatigid si Josephine Bisera Biasong. Diri sa atong sininga pagpangalaga. Sige. Ito na mga report na gikan sa mga patrol unit report. Nasunod na report na aksyon Rofo Alagit Itnita gikan sa area sang Silay, Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Rofo dita sa report. Rob, may gabi, please kamin. Yes, sabi nga Bensionary, kag sa tunang mga kaksyon. Ano lang Yan simpo? Dolan daw ay? Wala di ba, yun yung simpo, mayo, yun di, wala man magulan, bilog na na gumguom lang pisang hapon. Ati, good. Yung ginapangayo, kayo, manggaling kabay pa bulubuntak man ang ulan, para nga magbulubog na umaan, kito paanggit mo. Oo, paanggit subong gabi, gid, kinit, gid. Ati, may ba, ay, hindi ito man ginapangayo, layo pa man itong low pressure area, kabay hindi man magsulod sa pak. Bagyo na gani. Bagyo na sa gitya. Bagyo isang. Si isang na gitya, sulod na gitya. Sulod na gitya sa par. Ati, hindi lang miski makasulod lang sa hindi lang sa landfall. Wala na problema. Basi madugod kasi matunaw mo na sa buwas. Oo, basi alagit. Para niya Japon yung naghapon, hindi lang ka mag-asis dito. Amo na natin yung pangayo. Amo! Yari mga timo na ito rin balita sa syudad sa Silay. Ang katapuyan sa kapulisan tigayon niya nga nagdakop no sa isa ka wanted person nga may warrant of arrest. Dining person lagi kilala kay Carlito Juanisa Iapot alias Lito. 63 anyos ang panigon may asawa, pumunta sa Rizal Street, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Ginaristan niya siya kahina, mga alas 8:30 sang aga sa may Villargon, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay, iniangot sa warrant of arrest sa criminal case number 21-54088 for violation ini sa Social Security Act of 2018 nga may piyansa ini nga nagdangat sa 72,000 pesos para sa iya sa temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest ginpermahan ni Honorable Judge Honorable Judge Sulin Louie Hulingan sa Regional Trial Court Branch 53 nga nabase dira sa siyudad sang Bacolod kag may pits ni Agosto 12, 2021. Ining na inabitan iya nga persona gin-release na matapos nga ni siya makapiyansa. Action eri tilala mo gid niyo ang mundiring jail warden sang Silay City BJMP. Si Jail Senior Inspector Elvin Tagaytayan. Do ka pamilyar sa ngalan niya sa akon? Oo, may kilalahay ko mo sindwa. Personoso ni siya. Milvin, ano? Elvin Tagaytayan. Elvin Tagaytayan. Oo. Kaya na aksyon na Eric ang mga katapo iya sang BJMP personnel dala na din aton sila jail warden kag 105 ka mga PDL o kuna persons deprived of liberty o kuna kon diri mga bilanggo sa may BJMP sila ginpay dalom iya sa surprise random drug test kay nasang aga. No, so sunod niya sa kay jail Senior Inspector Elvin Tagaytayan. Ginapasalamatan niya kay nang negatibo ang tanan iyang personnel sang BJMP kag lakip na ining 105 ka mga PDL no kag sulaman sa iya ini parte iya sang clearing sang jail para man ma-declare nga mangin drug-free facility ining sila City BGMP. Tugang baliya sila nga sa 105 dito 25% lang ini sila no sa PDL kaya kabilugan sini population diri sang sila BGMP 362 ka mga PDL ang ari sa sulod. Ka 36 diri mga babae so 105 lang ang gin-random sini aksyon na Eric no
kag may mga future plans man siya sa iya sining pagpangalagad bilang jail warden at Mr. Kati pila para sa nagsugod lang siya sa Disyembre 1, 2020 mga pila pa lang mga siyam pa lang sa kabulan nga nagapangalagad kag ti may mensahe man siya no para sa mga pamilya sang mga PDL diri sa Dakbanwa sang sila kay suno sa iya ang 80% gid iya sang mga PDL dira ang kaso sini puro violation sa Republic Act 9165 upon drug related cases kay aksyon na Eric no kag karabana nagikan sa barangay Mambulak kaya ang posisyon pahayag ni sa Jail Senior Inspector Elvin Tagaytayan ang jail warden sa Silay City BJMP. Nagkanda ito ang random ganti ang random ganti atong mga personnel PTL no so sa partner 100% na random sila sa PDL 25% 102 nagkanda kita so sa bulig mo sa atong pinaranggo mayor Mayor Goles siya nagtatong sa drastic state so nagkanda atong city health office with Dr. Madaya together sa staff niya no nag-conduct sa drug test diri sa atong facility so we are very happy na nag-turn na negative na no? Nag-negative ang ating personnel. At the same time, ang ating 102 with the presence of Abyaw, Barangay Mambulak, and the presence of the so it's part of the clearing sa ating jail ng drug facility. Target no. Ano nga ating mga permit, mga permit na ginagamit para at least mangin ma-reclaim kita sa ating opportunities sa drug clearing. So, at least na ilo natin no. US Land Workers are tilapis sa tinatumaan din natin sa ating ng so sila ko wala ang any sunod sa so ang ating trabaho ng government sa tao including it so wala ba ang negative so 25% is the people maliwanag hindi pili lagi ko ang ganito bali na siya yun na kung sinuoda ng mga cases actually wala na natin yun pero ano kasi random kasi nga yun ganito ko lang pag ang mo na so we excited na ng drugs free naman ang ating facility. Kasi mo naman dito ano sa ating director chips from makapsa director. Hindi na pala kapitin sa kasto na mga pag mas legit na ito plans sa yung agency. So, plans gawin sa sila medyo hindi ko pa natin nag-applikas na no? So, ang tanong nila ang dalang hindi ko natin nag-create ang purpose so, tanong ang treatment sa against para na-integrate ang COVID so, wala man ang sila na-integrate pag sa pari habang integrated may drugs na nag-attempt pagpasulit so dapat na sila nalang sa mga pamilya sa mga PDL na ari sa subang sa sabat so ako na ginatawag na bilang
Warden, so parang ilang visa, kasi hindi man naman nilagay na natin na mga iba. So, yung mga ganito lang natin na binigay para makapag-pag dito. So, ang lahat ng mga pamilya na nila. At ang mga pamilya ako na pwede pagdating sa binigay ka nila. So, mag-galing sila, hindi na sila mag-galing ng infrastructure. Wala kami na sigurado so, nila sa akin ang pagdating nila. So, malang ating suitable ang at-least natin na natin ang ating pag-manage sa ating harap kami ng gasito sa ating Action Eric, napahayag ni Jail Senior Inspector Elvin Tagaytayan, no? Ang jail warden sa Dakban Wadri sa Silay or BJMP Silay Action Eric. Siya nang bago da? Sa nang pungko da? O sa Disyembre na siya nagsugod. Okay, Disyembre pagali. Sa Disyembre pati siyam na kabulan nakagasunokan siya kadua na ni nagpatigayon sang surprise sa random drug test, no, diri sa sulod kagatige ang isa man ka ila sining skrito kay ti nag-greyhound inspection gid sila ya sa aga kag sa hapon. Amana wala gid sang kontrabando nga nagasulod kag ti stricto gid sila kayo, no, kag kita mo to sa last to gani nulbaan ko gali ko dako gali nga ido sa amon sa din tangga intis na lunterbian ay kami nga doon ko di para galing likod ka tugali nagko kaito pero meron lagi posipos na sila ano sa kadaputan ay tagol na hindi lugo daw hindi lagurok sa tsura ito lagit gini mo hindi lang sila guro kamula tagolya ka tagolya ka ati tanda isa nga ido kay ti kundi sa magtagol ti pigaw kay ido Galagiti tandang ido, but sila ko malali ka din galagiti kaya gagatubag sa ido ka dulod dahil sa tsura siya. Ayo. Actually, hindi natin madulog. Dirik na din sa bayan sa dansang sila nga, talisa, matulot-away man to. Kagtig na tamyaw ta, lumalipayon yun nga pagpabaki lang nga. Ang pamilya na Kaldakal, kag subong man si Barangay Kapitan na Diyos Kadiro sa Barangay Rizal, labirigid si Consial Enzo Luxil. Report na rin sa kanamuasang sila para sa Action Night Control. Ako naman sa Action Room, Ika Jr. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Action Radio. Lipat ka pa ekstro mo ha. Ina-idop lang tubang mo. Napagalihan kong kuring. Salamat kid. Action Rufo Dita Aragit it. Mayang nga gabi dira kay Auzo Joy Kenneth. Happy listening ka man na pamamati, no? Report na Action Rufo Dita ginadulong sa inyo sa
Alex Montesa, si Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas, Sipalay City. Joseph Martin L. Yulo. Sa Carlota City, si Virginia Ortezo. Teresita Urita Kahuraw, gamonitorman sa ato sini nga pagpangalagad. Ana Agrabio Ramirez McGregor. Alaya si Ana Ramirez sa Halain Midilo. Ana Midilo ga monitor gid, no? Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada, happy listening. Fort Gasdi Lorks. Karo bings la kuno. Janet Miad Kayaw. Salamat gid Yumi. Good evening, Highlang da kay Daying. Sa Granada haling kay Yumi. Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family. Monitor sa aton si Donald Kabasag at si Star Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Dina Di Crepito sa Barangay RSB may kabigid. Ang pamilya ni Pras, sinatambya ka mo ni Pras, Ispida Lalaine. Ari na siya. Balos ka report ni Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, may gabi pa si rin. Yes, aksyon na may gabi sa aton mga ka-aksyon sa aton rin mga balita aksyon na kikag diri sa may siyudad sa Cadiz, kag norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental. Kainat sa Eric may nagbungguanay nga duha ka mga motosiklo. Uy. Resulta sa pagkapilas ng isa, bangod man nga te may makakita man ang nagapadulong man nga padulong ko tanay isa sudad sa Kileli sa Tubuso. Oo. Nga nagasignal galing isa di pasulod man sa may access road sudad sa Cadiz, mga na 5:30 tak na sang aga sinigid lamang adlaw. Tabo ini sa may sa access road o kung rotonda diri sa may barangay Tinampaan. Sa Degi Boulevard, ini Afton Eric sang isa ka Skygo nga single motorcycle nga ginaman niyo ni George Quijano y Azucena, 52 anyos sa edad. Resident sa ini sang Don Salvador Uno Housing. Diri sa may barangay Tinampaan, siningyurad ka gini siya magapadulong kontani sa may city proper. Sa magliko ini siya ka nagapadulong man ang isa ka Rossi single motorcycle. Wala man sang plate number kag wala sang OR nga gin present pareho mas lang kaduwa ini ginaman niyo ni Giovanni Caro y Rosales 48 anyos sa edad kag residente iya sang barangay Bugang sa Banwa sa Tubuso. Pero sa report nga ini ang ginaman niyo ni George Quijano nga taga Don Salvador Uno Housing nagsignal siya nga magaliko sa access road kaya sa National Highway. Why makita ini ni Giovanni Caro nga nagasakay man sa Rossi single motorcycle nga nagapaliko nagali nagapadulong na liko nagapadulong man siya ti Salpocana islang duwa tao sa sininga dalan aktunerek sa may National Highway kag dito na sa pagkapilas naman sa ulo sinisang biktima nga si George Quijano nga sa diin pero pa sa report nga ginkantuan dayon sa mga katapos sa rescue team pero nag-refuse kuno nga magapadala sa emergency clinic tungod man aksyonere kasi daw nagakatahap ka tungod sining COVID daw madala yung man ang kuno iya sininga ginabatyaga sigin kuhaan lagi sa record sang traffic section pagkatapos sagod nga ma-record ka mo blaster man sa talatapan sang kapulisan aksyon Erika. Sa lugar natin nga balita, may mga apat na ka mga persona ang tigayon naman nga manakop sa mga katapos sa kapulisan dito sa may siyudad sa Escalante kag may nag-surrender man sang armas lutang. Uy. Ang mga gintang dakop nga inaksyon Erika sa tanan mga kaso sang illegal gambling. Na ginakop sang kapulisan
by virtue of warrant of arrest. So may 30,000 ka pesos sininga sininga piyansa nga kinahanglan para sa ila temporaryo nga kailuwayan. Una diri mga alas 10 sa takdas ng aga ginakop sa may dalan magsaysay sa Barangay Balitawak, Sunod ng Escalante, si Federico Eliamak Idohilag, 66 anyos ng edad, kagini siya residente sa Purok Mahogany sa Barangay Pinapugasan sa Sunod ng Escalante, kagini siya ang ginakop by virtue of warrant of arrest. May criminal case number 4575 para sa anti-illegal, anti-gambling law sa nga Presidential Decree number 1602 nga ginamend sa Republic Act 9287 ginisyon in Honorable Judge Jose Minor Custodio Ruiz. Ang presidente dyan sa MTCC Sunod ng Escalante nga sa riin ini ang petsa sa Hulyo 21 kagini ang serve kay ina. So ang ini nga persona karon pangita sa 30,000 kay panugot sa korte 30,000 pesos para sa temporaryo nga kailwayan. Last 9 imidya ang over last 50 takna naman sang aga ginakop man sa may Gomez Street sa Barangay Balitawak sa mubang nga siyudad si Fernando de Serra Forinas, 57 anyos ng edad, kag residente gyapon sa Purok Mahogany, Barangay Balitawak, Siyudad sang Escalante. Ini siya ang may pariyuman nga kaso, kag pariyuman nga piyansa nga kinahanglan para sa temporaryo kailwayan, pariyuman nga korte ang nag-isyo, amuman ang judge nga nagperma. Alas 10:33 naman sang aga, ginakop man sa Gamao Street, Barangay Balitawak, Siyudad sang Escalante, si Rogelio Baclayon Kamingawan, 34 anyos ng edad, kag residente iya sa Sitio Viga sa Barangay Pinapugasan sa amuman nga siyudad. Amuman ni Japon nga kaso ang iya sila ginatubang. Alas 10:25 naman takla sang agaman gindakop sa may North Avenue, Barangay Balintawak sa Escalante si Ronald Andaya Dimitria, 37 anyos ng edad, sang Sitio Tulo Ato, Barangay Pinapugasan sa amuman nga siyudad. Kag sa pariyuman gyapon nga kaso aksyonerik ang iya sila ginatubang amunis lang apat nga paunay-unay karon sa bahin sang PNP Custodial Facility tungod kay wala pa man makapiyansa aksyon erika. Turnover sa isa ka ang isa kagikilala kay Jerry Villasan E. Castro on Jerry Villasan E. Castor, 48 anyos ng edad, residente sa Sitio Kalipay sa Barangay Old Poblacion sa Siyudad ng Escalante, mga alas 2:10 ang takna sigla mga hapon sa Barangay Hall mismo sa Barangay Old Poblacion. Yan turnover ang isa ka improvised nga shotgun or mas kilala ini sa sulpak. Kag ini ang may bala nga isabilog, ini ang turnover man gilayon sa mga barangay official sa bahin sang Escalante City PNP sa pagpumuno ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi. Tini karong armas ang yara na sa maayo nga kamot kasi ara na karon sa bahin sang kapulisan, hindi na magamit sa kung ano pa nga mga bakit kung makaangkod pa sa delikado kung nalik kung lumupok kasi gina-kosto din na karoon sa kapulitan ang ining armas action erika. So far, namuning ato sining nga madulong report, informasyon ka mga balita diri sa may norte nga bansang probinsya sang Negros Occidental. Ginatamyaw talaga yapon si Cap Madalyn Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz, Toto Joel kag ginaibasan ko. Nagapamati sa aton miguno ni Manggubat si Police Colonel Calixto Mabugat kag sumugman si Police Major Jake Barela sa may Hinigaran. Nagapamati gid kag sumugman si Police Captain Elender Bosquillo Draman sa may banwasang Binalbagan Action Erect. Toto Albic po hinulan nga nagapamati kay si Mami niya man sa Bambo. Nagapamati man sa ato na muman ang Saga Power Dreamsicle Parts sa Subong sa Porok-Orok man sila ni Gunaldo Migulando Bacuya kag si Toto Jols
Ributon si Fiscal Maido no binamin Maido kag tubong man sa kay Ma'am Linian Maido nga nagapamati man karon nga gabi action Erika. Mga balita gikan diri sa Bahia, norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Good report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kinaksyon Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira sa kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido dira sa Escalante City nga pamati gid sa ato sinipapanagad, no? Si Edgar Asuncion may gabi gid dira may lang nakapagpaurok pamati. Pabalik kita, pagbalik na ito, balik ang report ni Action Jan Diaz. Pagkatapos lang, sa ito importante nga mga pahibaw. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdahil na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
makulot saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, makulot saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Balik diri sa mga bidala sa kay Huma Lumina, kay Hel Javierda, ag kay sino ni? Vulcan Canlaon. Ay puwerte, Vulcan Canlaon. Si Jose Edgar Asuncion sa hinigaran nga monitor man sa ato. Salamat gid. Balik ka sa aksyon dyan diya sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon dyan diya sa balik ka report. Jan, please come back. Action kapatid rin si Bacolod City Mayor Evelio Bing Nabia nga dako gid ang mabulig sa panibago naman nga vaccine nga ginlansad diri sa syudad sa Bacolod. Kay sulod diri sa iya, ini lamang nagpapatigim na nga nagabinuligay ang papubliko kag pribado nga sektor. Dugang pagdiri ni Lunadia at yung intensyon pa sa VTI nga may mapaulam pag ini sila isa kaya actually duwali tanan mong ka mga bus action erek ang ginalauman nga ipaulam sa Valcar Transit Incorporated sa syudad sa Bacolod kay gimuon bilang Bacolod City Vaccination Bus. According diri sa alkalde nga iprioridad sining vaccine naman ang pila ka mga sektor nga buday laboton kag hindi lang makasarang magkadto sa pila ka mga vaccination center agoy lamang magpabakuna. Ginapa-klaro diri ni Lurodia nga ang schedule sa vaccine makadepende pa ini sa Emergency Operations Center. Subong tinagapadayon man ang ginatawag nga drive-thru sa Ayala Mall Capital Central sila nga parking lot kag ginalauman diri no nga ilang matapos na ang plano sa pagpatigayon sa 24/7 nga vaccination drive. Samtang aminado naman si Nurodia nga medyo naghinay subong ang vaccination sa syudad sa Bacolod ang nga nagadepende pa ang supply sang bakuna sa COVAX facility. Isa man sa mga rason sa paghinay sa vaccination sunod sa iya kay madamo subong nagapili bala sang branch sang bakuna Action Erica. Diwat diri nga napanumdom si Nurodia nga kun anong ang pinaka-epektibo kag pinaka-maayo nga bakuna amo ang bakuna nga yara karon sa syudad sang Bacolod Action Eric. Pero nagpasalamat rin si Nurodia sa VTI sila bulig nga gin-extend sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod para lamang matigayon ang kaangay man mismo nga aktibidad Action Eric rin mismo sa syudad sa Bacolod. Yari si Mayor Bing sa itong interview. Nagpunta po din sila kay Galagas na ng tipo. Kaya the vaccination program is like a race against time. Because kita natin nga the more vaccinations we do,
the better chances natin nga makabatok ng COVID. I think statistics will show that nga kalabanan na sa hospital, nagkadisgrasya, although nga wala pa ng bakunahan. So, our chances of surviving COVID will rest upon how fast we can fight COVID. And vaccination, sa akong pagtanaw, masugo ang isang numero 1 na antidote natin pag-away sa COVID. Aksyon na rin kamatihan sa Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasatara sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kinaksyon dyan. Diyabit kabagusan ka pagpalagad sa Action Night Patrol program sa Webes na ito sa iyong pagpalagad. Balik inibuwas Biyernes. At ito sa iyong mga patrol na unit report Action nga na palagad. Yung gabi sa Action Rofo Alagit 8 Dita. Action Roger Guti. Action John Diaz. Back to back sa ito piloto. Action Nino Bugina. Sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol News Center, Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer na naman Bandera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner with IT Expert, Action Christian James Benares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Sunod sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suay, sa Alsamon Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong alagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magban, mga siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makaripat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala kami ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. TTX 500. Rosel, ako yan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.